Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada semua temanku dan sahabat penghobi ayam sekalian, di sini di sore hari ini saya ingin berbagi tips pada kawan-kawan semua, yaitu bagaimana caranya menyembuhkan ayam yang ngorok. Untuk itu mari kita lakukan gimana caranya untuk menyembuhkan ayam yang ngorok itu. Oke. Jadi ada 3 bahan untuk menyembuhkan ayam yang ngorok. 1, bulu ayam. 2, minyak kayu putih. 3, trimisin. Sebelumnya kita bersihkan dulu gorokan ayam biar bersih dulu. Lakukan sampai bersih untuk menghilangkan lendir yang ada dalam tenggorokan ayam ini. Setelah kita bersihkan, kasih trimisin 2 kapsul. 2 kapsul saja. Setelah itu kita korok lagi pakai minyak kayu putih supaya rongga-rongga rongga pada ayam ini biar agak longgar. Kasih secukupnya saja. Lakukan sekali lagi. Biar lendir-lendir yang ada dalam gorokan ayam ini biar bersih. Lendirnya seperti ini. Habis itu ayam kita kandang, jangan sampai makan apapun. Untuk melakukan ini semua, usahakan ayam sore setelah makan kenyang, di situ diobati. Itu saran saya. Dan jangan lupa subscribe di bawah ini dan bunyikan tombol loncengnya. Dari saya sekian dulu. Semoga ilmu yang sedikit ini bermanfaat bagi kita semua penghobi ayam. Oke.